akin iba. Ang siyam na taon na edad ni Beren Maria. Pagkasuhay niya sa iyang ama ina, nakakagisa sa iya. Lumantay tong kolehiyo ang Beren ng totoo. Umauda ko lang gayo sa Diyos ating kagibo sa bilog na universo. Pagkausto na ng sangkap, tao na sa iyang edad. Nangani, ginayak siya kasama niyang pala, di pagpagong nahaya. Pagkaisi ni Maria, nagpag-agong siya. Daram tolos man saya sa padre na nakanyaya, inian sinabi niya. Ako pa rin kagurangan, pag-agom di ko mamutan. Ayo sa isip niya na totoong kabinian, niyo kong girong dumlam. Ang pagkabirin kong tunay sa Diyos ko dulot atan. Buot madigtaan kaya sa templo na lamang sa pagmawot ko ng unya. Pagkaising matalastas ni Padre kaining simbahan. Kanagnalas kay ning ulay na pahayag ni Berin nga ning mapala. Kaya napa sa simbahan itong mga padring banal. Pamibid duman sa Diyos namang mahal dahil lang kay itong bagay. Kung sa tipan niya baga ang pangako ni Maria. Napagom siya tulos na simbang sinda ni Diyos po naman. Ano lang ng Diyos na mahal, mga kagipon digding o niyan. Kapag arakian ni David, propetang mahal, katod kong namumuta. Digdi ko ipakikita, asin ipamidbid na. Maging agong niya magataman magkaiba kanaki kong si Maria. Pagangog kaining ulay, kadtong padring mga banal. Ipon sa simbahan mga kapag arakian ni David hading halangka. May sarong magurang na si Josep ang ngaran niya. Sa tribo ni Oda kadugo sa disilya ni David hading propeta. Amalia na tunay, sili yung pangaral. Ayun nagawin naman ang boso kat arogan, mabini daing kabara. Dahil ba si Josep, iwang buot min langit. Manis posong pirit, timberin ninang malinig, tuninong labat katong. Siya nga namutan na pinili sa kadaklan. Ang itong simbahang bilang kapo-apuan ni Patriarka Abraham. Pagkaling ni Maria, nabong pakasal siya. Nganing napakita ang Diyos mahal na maasin nganing nagtaram na. Ano lay ng Diyos na mahal, Maria, ikapagkasal. Ayaw ang kabutan yan simong kabinian, day ng gadma digtaan. Iyang kabaing mo, mabot, mabining tawon. Malinig nganing totoo, kaya ginasundon mo sa kumanarig na gayo. Pagkaising matalastas, nimberin inang mapala. Oo, daing liwag ng pakasal na nanggad kisa Josep na mapala. Asanin makasal na, nagarong-arong man, simba. Kung di man magkakalinigan, di magmantsa sa sod may mga buhay. Pagkabirin ni Maria, kaligit man daing mancha. Asanghel baga marinig daing kasama, magayon asin maugma. Sa pagarong-arong naman, kaining magagum na banal. Liwat bangyal daw ni pamibi pag-umaw sa Diyos amang mahal. Ano pisyo pagkapanday, kaining lalaking mahal. Kasi ang babae naman nagtahil o makahulman sa harong nangangatama. Ano pangalan ni Sarona, ang bot kaining duwa. Sayang rorog kaugma pinakaray sinda ng Diyos na kaduranta. Limang litrang Magayon sa kalinyate nipod. Pasaon sa taon-taon, pinata sa surat yaon. Ulit mesong napon. Ama niya mo niya sa langit pagkabalalan niya. Magdatungan ka di
Ayan mo mangyari ang buot mo sa baga niya siya rin sa langit. Magkano sa araw daw ito sa mga Sara Maria, pano kaning grasya ang kagurang ng Diyos yang sa inyo. Pinaorog karay sa mga babae na buos, sinarog karay pag simong mahal na Santa Maria. pag umawon ang nama sinanati, pati ng Espiritu Santo. Sa ngaran ka nama kan ati, ating kan Espiritu Santo. Amen. Kristiyano ang kanigon. Ilang sa tungarogan sa garay anbot na matiwasay araw nilang mabansay iyong gayo arogan ta isay manamay agom na kansay sayang bot baga dahil malayo sa indan hirap mahal na grasya Pangaiwan na magribok banggi aldaw na panuning kamunduan tolos na madalayan ng grasyan oro kamahal oro garay na sondon ni say manamay arom sipiyong arugon si Mariang mapagampon matuto ninong man sa harong kaya kung isa'y kagtawo kung may agom katogang ko o galing mo bagoan mo ngani makamtan na gayo ginawa sa paraiso nangunyan magugma ka na aliwan ang balaho ba taim pinangingidam na anikadawang persona ng Trinidad Santissima sa kaluyan totoo tamayanong naribo Kung magpadalang kan mundo, yung panghiligdiho, puntang divino verbo. kaya naraman mayon ng gabos na mga tao Nangyayang to pagkahirap na totoo ka na din si Heso Kristo. ang ginigiko naman mga taong kadaklan Ang mga kalapasan daing bot, kadikit man, digdi sa poon na mahal. nagkasalang hurog pa sa mga akin ni Eva Mga naladragi sa nalo, sinasamba, ni pagkakarang Diyos ninda. sa sarong nasyon na mundo nakakamit beto Sa samang kagay mo, ang mga
Espiritu. Minsan nakabitbit sindan mga tagahod. Sa Diyos ko na makasalan, masiwawa ang malapit sa saigara. Daray na yung ginaban, nariribok sa karatan. Ang kabalakidan, ginaman ang pagmasdan, kaya sila nahirapan. Kanan na ng buti malako na Diyos. Makita padagos ang pagkabuyo ng kayo din sa mga tao gabo. Buot naman nagalasas sa bus na mga pahayag. Santos propetas na palaman sa surat na manatungan misiya. Asinday maniniban ang ako kayan sa lata. Kinibang ang dikundi ang akin yan sa luwang persona. Nagurulay sindang tulon, nakagibo kayan mundo. Tony konsistoryo dahil iba ining berbo yung masakop sa tao. Asintulos sinuguan ninyo sa kalangitan. Regaling mahal sa ngalan niya sabihan si Maria mangingid. Nagilig day na liban, arkangel na pinagbutan. Dahil kabarang di ba maturupan sa labing kaliwanagan. Si Maria nagluluhod na nanimig sa Diyos. Yung ani sa paglahok sa oratorio nagdago sa minasogo ni Diyos. Ini ang sinabi niya, tara kagurangnan Maria. Ang kaning grasya orog na pinalain ka sa mga babaeng iba. Kanada mong gining ulay ni Maria na palada. Tiyan ako manan, pinagirong kadikit man, kamugta ka na muna. Aso nangil makita, dahil sinimba siya. Naraman niya, halig sa katakot ngaya, kung Birhen Maria. Kay kanaliman lamang, anurog na namumutan. Yung sa kalangitan na magiging ng tunay, ni masakop sa kagapsa. Pagkadangog ni Maria, kaining sabing ikaduwa. Oras na nagsimbag siya sa anghel na imadahin ang sinabi niya. Paano mangyari yan? Ulay mong binutsan. Ako ko'y ninanaday ko, pawalang ang buhay kong iliingatan. Ninangilag sumusayudan ang simbag ni Berilman. Kapag sabihan mga ulay na nabansay, makakalulog pagmasdan. Maria ay ang buon ko, bungang ipangangaki mo. Sa lalang lintawon ang tunay mong esposo, Diyos Espiritu Santo. Ay karakon mamundag na ang say mong manibungan. Diyos siya nagayang mga negosya sana sa gabos na mahasal. Kaya day ka magsuhay, kadiniya panidigtaan. Mayang madudugan ang sa iyong kalaligan sa pagkabirhen mong tunay. Nani mong paniwalaan, iyang gabos kong tinudan. Kasi mong pinsan ng minsan siya magurang magos na anong nabulan. Minsan nga ni bawas man, ulit tayong kabutan. Nakaguranan sa bilog kay ning kinabahan, mangyayaring di mali. Bakay si Maria na di maliligtaan siya. Nga ni nagtaram na sa anghel na imbada, ini ang sinabi niya. Kuya ko anghel na po, na kung tunay na oripon. Diyos sabihon sa kuya, pagpagayahon gabos niyang mga tunay. Nailikan mo sabi na ninangil sa ibada. Ang sabihon patulos na parang siya, sabihin Santa Maria. Nagiling daing liban, Espiritu Santong mahal. Ang dugong tunay sa tulak ni Birhen naman, ginibong hawak na mahal. Saka naman linalang pa, sarong kalag na maugma. Roman sa nasa hawak na may halaga, kan masakop sa gabos na. Hawak kalag na inihoy naman in Espiritu. Sinaroan na dayo kay ning mahal na berbo na suminakop sa mundo. Iyon ang pagkagintawo kanaling si Jesu Cristo. Hindi sa mundo, pinangidang iniho ni Birhen ng totoo. Pati tulos na giligman, gabos na kangin.
sa mundo ng pamangidam na totoo ng si Jesu Cristo. Lente magkapirang aldaw kay Mariang naisipan. Dumando minalaw sa sayang aling pinsan, bados ni anong nabola. Dolos na naglakaw sinda, si San Josep ang kaiba. Anagom niya ng sa indang pinunta, kabukiran sa Judea. Dahil manit doon aloy, paglakaw nindang magagom. Sindang nadatong sa isang banwaan sa Hebron, nilakaw ninda nilang doon. Nasungani makita ni Isabel si Maria. Siring na pag-ugmabot, pating kalamin na nagkusog-tulos man sana. Siring man ang kaugmahan, kanomboy na sa tulak man. Siring na palada na igumaman, nagmana sa Kristo na si Juan. Sinabi ang dolos niya ni Isabel si Maria. Nolay sa iya tarangaya, mapalad ka sa mga babaeng At sinumapalad na gayo ang bungang nasa tulak mo. Nagi sa mundo, masakop sa mga tao na sa Diyos mga guro. Isinimbag ni Maria sa ulay nin pinsan niya. Ipaikanayanin Diyos na sa tong ama, kating mahal na bunga. Karakaw isinda duman, aninang birena mahal. Meron nga ning banwaan sa ko na inabutan, may sa duwang bulan. Langgi mo lamang ninda, kay tong magpinsana duwa. Isip mo, mamamili, magumaw pa sa Diyos ka oran. Nagpuli ng agparap, ining magagom na banal. Yang aning pinsan nagdagos na sinda duman sa Nazaret na banwa. Tara kampirang bulanan, pagpalos ni Maria. Ito na midbid na sinagpasmasdan na kan banal na agom niya. Aso nga ni Masayudan, San Josep tawong banal. Kung nakabalugan na halos malaglagan daghan sa dakulang kamundo. Ikaganan kong isipon, pagpados ning sakong agong. Nagburong-burong kaitultol, nagibohon na muot isip dirong Sa labi ko ra sa bagabot na nagduduwa-duwa. Mutamay na dang kapagturog niya, ang nagsabi sa iyo. Ulay ni Manal Langil, Josep day ka magsiring. Umuday na way magnaw sa sasalingan sa iyang pagkabir. Ang pagpados niyang iyan, sa imong namamasdan. Tabuan na iyan ang Diyos ang may kabutan, ungoy sa tulak na mahal. Para iyang ko na mundak, iyong totoong Mesiyas. Naning maliwanag para tubo siyang ayan sa mga salang kamanda. Pagkay sini San Josep, kay ning misteryo nin langit. Sayang isip dagan niyang nasasakit o manasuminahin. Nan magagom na duwa, si Josep asin Maria. Sa pamibin na uminapod, suminamba sa Diyos mahal na ama. Itong pagimot na ilom ni Josep sa inang poon. Itong harogon, pagaman bakong tulinong, ang tao kong magirong. At siniyong kanigoan, nalugaling katanusan. Yung pagkulitan na ipagpalos masalan, ang tao kong sisay. Ang kasalanin iba, maraot na sabi, humta. Kaning mawot pa na rin puso, nanundra kamahalanin agong. Kaya nga ni katuod ko, gawing siring isipon mo. Nanilang tao na ingot na totoo ang sa iyang espiritu. Kanan siyam ng bulan, kay Mariang kabadusan. Naning sumubang iyang Mesiyas na mahal, paliwanagan ang kinabangan. Danganakan maisipan, inaring Tiberio Cesar. Pabando duman sa gabos na nasakupan, probinsyas mga banwa. Sa bando na papalaman, ang tao na sisay paman. Pulis niya na lang sa sugaring na banwaan,
Dagan kay pamanro na dumaan. Agad sa rubay ni Josep tulos naglakaw. Ang birin mahal kan sa indang paglaklay sa bilinan sasagpo. Sa pagkuyog pagutugman sa bandong ipinalakaw. Sa balos ng malayan inang berhen nagluhayo sunangani sa bola. Huling taong makaugay at magagom din namutan. Ang nakikiulay ay mahirap sa Roma. Pinsan na paparakiya. Pagkaugay pagmasdan sa grasya urog kayaman. Kasing kalagman talaga na pahit ka ng Diyos sa kalangitan. Kaya nagpakadudukhan, nagsaging taong hababa. Para sa tuyang kuruan ang halimbawa ng taong basang nadaga. At tunay ng masaktan, daing mahirap sa Roman. Sindang kamugtakan itinukdo sindaduman sa luwas kay itong banwa. May nadatna na nakita, lungib nagruta o kuweba. Ang mga baka kan mga hayop ang iba na duman padago sinda. Itong kuweba maliwanag, nabot nindang madatngan. Pinili na tunay ng Diyos sa kalangitan sa birhen pagpamundagan. Matangang bangging palada, liwanag labis sa alaw. Mas pagsubang ni Sinsiyas na mahal sa tulak ni ng tunay. Tulas na seminirang na iningalaw ni Nostesya. Managan niya madiklong maning kalagta sa kasalan na haloy na. Itong kuweba maliwanag sa pagluwas ni Mesiya. Mahamba kong hamak ang sirang panong liwanag kan hamot na nagwawala. Kinatulos kinungkol ni Beren inang madono. Ngayon ang boy pinatos niya mahimbong kaugmahan ni Sabio. Ang gaya-gayang totoo, bilog na langit, imperyo. Ang iris na galing dito pag umaw sa tong berbo, Gloria in excelsis Deo. Kung baga sa bibikolon, ining mga kakantahon. Ang kanayog ang Diyos ating magayon sa langit na maugma. Asin dumang paglalakaw, mga pastor nakadaklan. Parayo sa dala nagtatanod, nagbabantay, hayop pinakabubot. Asin na pinadumanan, kansarong ang na mahal. Sinabi na rita ang pakitang kaliwanagan, natakot sinanakuhan. Ano rin ka ng ng Diyos, di ka mo ngaya matakot. Atong nang pagsakop sa salaring tao, gabos mag-umakabong padago. Demi na tumaning hayag sa Balencia na mundan. At nindong Mesiyas, kaya mo niyang pasalamat, umawon tang daing liwan. Pagkalagog kay niyo, mga gayak na totoo. Tapos nakitang gayo sa tungalawon na ninyo, dirong masakop sa tao. Indatulos nagaglakaw sa Belen ang agpaduman. Tanin na namasdan niyang Mesiyas na mahal na mamulag sa baguhan. Manasungani makita ni pastor nagabos na. Kung isang mata sa labing hirap, pagugmanin si puso ninda. Sa dapa nagadoksinda kay ningong boy na maugma. Nang pagkamidbid ng totoo nga dininda, Diyos na panong ginhawa. Pagkadok ninda duman ang apuli nagpaaram. Ang tao masasabatan tulos binabalitaan na ilig sa kagayon. Ni Moises pagbot man, pagbot na kadaanan. Ayaw walungan daw bilang apang nakiyan ang aking paglulugan. Manasungani maayaw, walang nga daw natin udan. Yes na pagsubang tinuri ay liban si Jesus ay hinganan. Itong pagturing tinudan, sa rekonsisyon ang pangaral. Sa kabikulan nagpaturi na magurang sa mga lalaki lang. Ininang pagturo, nin malinaw na dugo. Isiyas na umago siya ni Unilo sa pagkamot sa puso. Darani kan mausto, alaw katangod na gayo. Pangaki sa verbo iyong pagdalaw, digdi
niho kay tungtulong hading Baritang sabi sa surat, minsarong propeta, ang hayag. Matongan ni siya sa sumangan may maluwas sarong astro maliwan. Ang tuyaw dinaraman, kay tungtulong hading mahal. Sa pagkisal daw astronomya kabot man nabasa nindaan to. Kay itong bangging palangian, ining Mesiyas na mahal. Hading pagkasirang nitulong hading paladang ng kumitang bagong lahat. Pagkamasid nga nininda, nangalasan na nakita. Nayayak sila talagang magdadalaw na Jesus nakagurang. Itong tulong hading mahal, ang tunay nindang pangaran. Jordas pagod basta sa yung di ano lamang sa saindang kahalian. Ang mga banwa ninda sa Persia, Arabia, Sabah. Haning Palestina dagang naurog masang kaginhawa. Sinda din ang kaisihan, kan sa hindang pangaglakan. Tandaan lamang ang kumitang sinusundan ng kataragbo sa dalan. Pagsiptuli na totoo, kanayok na drumedaryo. Sinakyan niyo kay tungtulong haling mago pagbaklay ninda kahit Itong sa hindang paglakaw, sa langkad ning kagogonan. Bukid na lang kawas sa indang tanda lamang ang kumitang bagong lata. Lakas sa hindang matungda ni Jerusalem na banwaan. Nangunang bitoon na sinusundan na ilaw ninda sa dalan. Madiklong sa kabukiran, nalagalag sa paglakaw. Hading paladan ang banwanan na Herodes hading At paladan. suara nila duman, Herodes na kahadian. Ang sindangdalan matano sa kabayuran sa Nazaret na banwa. Magbalagos nga rin sinda, nagurulay na talaga. Hading maugma si Herodes na yabaga pitong tangipag-iba. Simbag ni Haring Baltasar, o iyo katanusan. Tamang galang kunumiba o daiman nga ni sa tong maaram. Aso nga ni Haranina, sa banwaan malaog na. Magsusunod na sa pinakang imbada kung magpadagos sinda. Ang Herodes na ulay, imbada sinabihan. Agos digdingon yan tagani kong maraman sa indang katuyo. Sa banwaan liminaog, nabatid na naghinanyo. Takot sa gabos kumain bagang tangod ni Siyas na akin. Pagkay sinatotoo, ni Herodes na malubog. Sakat sa palasyo ang mahal na hading tuloy napot sinda kon tuyo. Matay baga kamo, mga haring kapwa ko. Nakalang ko matalasas kaning gayon sa indang mga tuyo. Ang simbag ni tulong adik, kami na padigdingani. Pagkadalaw na mamibi bago mamunda na kitunay na hudi yung hading. Dan mahal na kumita, tandang ipinangaki na. Mami nakita kaya nga nito dan mo na kunain bagas Ang yan. pagkasadi sa tuyaw, Herodes sa ding palpal. Bawat puso na kuban baga mga puto kandagan pagkanangog kay ning ulan. Tulos na ipinahanap ang mga doktos na pantas. Yang pinagsiyasat kung sa iba mamundag ang paniling Mesiya. Ulay na simbag sa iyan, natatayaw ngayon. Bilay na inibato yung mga propeta sa pagkatribo ni Honas. Kaya sinin malubo, mga ulay na iniho. Ang siya ng bago kaya nga Maginoo, malahay na dahog Ginoo. Ang sa indong hinahanap, sa birinda mamundag. Totoo yung mahayag ni propeta si Mikiyas, Domino matalas. Nako sa indong makuan, ako nindo pagbalikan. Ang patuduman masambasing gumalang kanumoy urog O kamahal. naku nga ni paduman, magbaklay na maglalakaw. Bukod sa kasoldado, sandapan niya padkan, tanda sa ading halang.